Иисус оларға уға сөз айтты. Смоквағалы онша ағаштарды көрігер. Түрлене бергенде, мұны көріп, жай жуықтап келді деп ойығар біліп жадығар. Анайы поғыслерді, мұның оншозы бүдіп тұрғанын көрір болзор, Құдайдың қаңдығы жуық деп білігер. Шынын айдадым сілерге, мұның оншозы бүйе барғалақты болыр. Теңірілі жер жастығар, деменің сөздерім жастық бас. Бойығарды тұтынар, қалаңылы езірік болыры, жадын жүрімнің сұрақтары жүрегерді ол жолып жобот бұзын. Оның башқа ол күн, жер үстінде жатқандардың оншозына сақы баған жанынан келіп, оларға тұза қош-қош болыр. Келіп жатқан онша түбектен қиып өдірге, кежі ұлының алдына тұрарға, жандайын сергек болып, мүргіп жүрігер. Иисус түште байзыңда өреткен, дүндерді дезе оның чығып, елі он қырда өткіріп тұрған. Ұлы соны оғарға ертен дұрадан ала байзыңға келіп тұрғандар.